menurut kekayaan dan kemuliaan-Nya. Allahku kan mencukupi kebutuhanku di dalam Yesus Tuhan. Tiada yang mustahil bagi Dia. Ajaib segala perbuatan-Nya. Segala perkara kutanggung dalam Dia, di dalam kekuatan kuasa-Nya. Di dalam kekuatan kuasa-Nya. Allahku kan memenuhi keperluanku menurut kekayaan dan kemuliaan-Nya. Allahku kan mencukupi kebutuhanku. Shalom. Buka hita ma kebaktianta marhite tonggo riap. Pasapon ma Tuhan, sihatangion Ham, patuduhkon Ham hubangku dalan pasangapon Ham, sai pabusahan tongtong tonduyon na loja on. Amen. Dob konsi mandoding hita, mambasa teks ambilan ma. Mandoding ma hita marhite doding nomor 222, ayat 1 pakon 3. Martumpu do hanami on, dodingkon hita ma. Martumpu do hanami on, saluhut haganupan on, o Jesus Tuhan nami. Ham Raja na tarsilangit, ai ma na pinagijangi, sai roh ma Ham bannami. On do jalo tonggo nami laho mamuji Ham, o Tuhan, i panolongmu parmona. Ham ronsi mada hanai on, ronsi ganup dunia on, sai hanami on sombahon. Age buei na modomi, hinorhon ni dosa ni in, sai Ham sitangionkon. Ningon monang do hanami mandompakkon hagolapan. Ham do Raja sibalosa. Ambilanta sadari on, 2 Musa 16 ayat 32 das 35. Dob ai nini si Musa ma, on do hata na tinonahkon ni Jahowa, goki hanima ma satumba hunjai sisimpanon bani ginomparnima, ase ididah sidea ruti na hupapangonkon bannima i halimisan sanggah na hupaluar in hanima hun tano Masir. Jadi nini si Musa ma dompak si Aron, buat ma sada tapangan, nahkon ma hunjai manang nahkon satumba, anjaha pajongjong ma ai hu lobei ni Jahowa, sisimpanon hubani ginompar nasiam. Songon na tinonahkon ni Jahowa humbani si Musa, ipajongjong si Aron ma ai i lobei ni poti parpadanan ai bahen pardingatan. 40 tahun dokahni ipangan halak Israel manna ai, paima das sidea hu tano siadophon ni sidea ai. Sai manna ai do ipangan sidea, paima das sidea hu parholongan ni tano Kanaan. Ai ma dasni. Na laho mangalo-alo ambilan, puji hita ma Tuhanta marhitei doding nomor 466 ayat 1 pakon 2. Ringgas hita marhorja ase torsa marhasonangan. Ringgas hita marhorja ase torsa marhasonangan goluhta. Sirsir do tong Tuhanta mambere goluh marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Horjahon ma rosuhni, ase dapot pasu-pasu horjamu in. Manggargar na sinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta in. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Dear ma hubanta haganupan, ai ma itangar hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, ipuji janah ipasangap hanami goranMu Tuhan, na ibere Ham ope hanami hagoluhan bani panorang on, anjaha tongtong dope Tuhan iahapkon hanami panramotionMu sonai homa age parmudu-muduonMu hubannami marsada-sada. Bapa, bani panorang on, sihol hanami manjalohon hata hagoluhan na humbaMu. Ibagas ibadah PA inang GKPS Binjai bani panorang on Tuhan. Ase roh ma Ham Tuhan, marhiteihon TonduyMu na pansing in, ase in ma tongon Tuhan na mangajari hanami, ase hataMu mambobahon parubahan goluh bennami marsada-sada. Ondos ma hanami hu tanganMu Tuhan, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, lobih ma age hubani nasiam inang na adong i GKPS Binjai on, hatahon hanami horas ma hubanta haganupan. Dear hita haganupan, hata ni Tuhan na sihol tangaronta bani PA on ai ma na tarsurat ibani buku 2 Musa, bindu 16, ayat 32 das hubani ayat 35. Hita haganupan, aha na sihol isobut hu tongah-tongahta marhiteihon teks ni ambilanta on bahasa bani buku 2 Musa, buei do ipatugah hu tongah-tongahta ai ma pasal pangajarion hubani pargoluhanta marsada-sada. Ase buei do homa pengamat teolog Perjanjian Lama na mangkatahon, anjaha sepakat do sidea, na laho manobutkon ia buku 2 Musa, atap pe bani bahasa Indonesia isobut buku Keluaran. Hassi pe sifatni berisikan cerita, tapi marhiteihon cerita ai, isobut sidea do bahwa buku Keluaran atap pe 2 Musa on ai ma buku pendidikan, na mangajarhon tentang pangajarion pasal haporsayaon. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani buku 2 Musa, boi do idah hita pendidikan pangajarion na sihol ihatahon hubanta pasal pendidikan na laho untuk hidup dan setia hubani Tuhan. Anjaha na paduahon na sihol mangajari hubanta pasal na laho melihat dan mempercayai Tuhan. Anjaha na patoluhon na sihol mangkatahon anjaha mangajari hu tongah-tongahta untuk melihat Tuhan sebagai sumber kehidupan. Anjaha na parpudi sahali on ma na sihol isohut hubanta bani teks ni ambilanta on na laho mangajari hita, na laho melihat, mangidah Tuhan sebagai sumber kehidupan hubanta haganupan. Tujuan ni pangajarion on haganupan ai ma na laho martuduh-tuduh, mamboban hita mangkaporsayai Tuhan ibagas na jonam. Pangajarion on bertujuan untuk mempertebal dan mempertajam haporsayaonta marsada-sada. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, aha na boi idah hita bani bindu 16 on, bani ayat 32 das hubani ayat 35? Sasintongni na sihol mangajari hubanta pasal sonaha hita untuk tetap melihat Tuhan sebagai sumber kehidupan. Hassi pe bani lobeian ni teksta on idah hita bagei persoalan na idompakkon bangsa Israel, na domma das i sidea i sada ianan, ai ma ianan halimisan atap pe padang pasir. Boi do bayangkon hita, sonaha do manggoluh selama perjalanan 40 tahun menuju tanah Kanaan ai, 40 tahun ma sidea i halimisan ai. Ulang antara 40 tahun, mungkin hita saminggu lah ibahen i halimisan, lang ibotoh hita be huja dompakni goluhta on. Tontu hal yang sarupa terjadi bani halak Israel. Ase bani lobeian ni teksta on boi idah hita, sonaha do bangsa Israel mananggapi haganupan ai. Ia sanggah das sidea i halimisan ai, marungut-ungut do sidea dompak si Musa, bahwa haganupan na masa ai na sihol mangkatahon hubanta bahwa hajahaton do hape na ihorjahon bangsa Israel ai. Marhiteihon ungut-ungut ni sidea ai, na laho mangkatahon hati ni sidea domma mulai congkak terhadap Tuhan. Mulai lang mangkaporsayai Tuhan, hengkeng uhurni dompak Tuhan. Ase bani lobeian ni teksta on boi idah hita sonaha parsahap ni bangsa Israel dompak si Musa. Rahanan ma hanami i Masir, boi mandaihon gulai, boi hanami bosur, tapi sidea lang sadar bahwa sasintongni Naibata boi mamberehon lobih humbani ai haganupan. Anjaha boi do homa ipingkiri hita bahwa sasintongni anggo Naibata lang marosuh mangidah bangsa Israel on, tontu lang pitah gulai na boi iberehon. Justru anggo lang marosuh Naibata, bisa saja Naibata mambere sidea hamatean. Boi do ipamateihon Tuhan bangsa Israel ai. Tapi idah hita sonaha holong ni Tuhan ibagas teks ni ambilanta on. Ia haganupan pe ai marhiteihon ungut-ungut ni sidea, marhiteihon na mangutuki sidea dompak si Musa, na laho mangkatahon hutuk atap ungut-ungut ni sidea do homa ai dompak Naibata. Tapi aha na boi idah hita marhiteihon ungut-ungut ni sidea ai, bahwa Naibata na gok ibagas holong totap do patuduhkon holongni dompak bangsa pilihan ai, ai ma bangsa Israel. Ungut-ungut ai irespon Naibata marhiteihon memberi jalan keluar. Kelaparan na iahapkon ni sidea i halimisan Sin, irespon Naibata, ibere sidea roti na hun surga, ai ma na isobut manna. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, tontu aha na ialami bangsa Israel tontu menjadi pengalamanta do on riap. Ibagas kekurangan, ra do sipata lang tarbahen hita untuk menjaga emosinta. Lang tarbahen hita untuk menjaga dirinta. Ase ibagas kekurangan manusia yang biasa memang taridah do ai marhiteihon gabe marungut-ungut ia ibagas hahuranganni ai. Gabe lupa ia bahasa ada Tuhan na mampu menolong ia ibagas hasosakan ai, na mampu menolong ia ibagas kekurangan ai. Sai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta marhiteihon teks ni ambilanta on, iojur do hita ase haganupan inang, hita haganupan mangorui uhur na laho marungut-ungut, na laho pitah menuntut, tapi mari berpikir untuk melihat Tuhan, dan ibagas haganupan pergumulanta ai, mari lihat bahwa ada Tuhan yang memberi kita solusi persoalan ni sonari. Mari tanya dirinta. Ra do hita membuka diri untuk Tuhan masuk ibagas uhurta, dan Tuhan mau bekerja ibagas uhurta na laho pasoloseihon haganupan pergumulanta. Atau sebalikni, dos do hita songon halak Israel on na laho marungut-ungut do hansa. Adong na hurang, ungut-ungut. Adong na lobih pe sipata, ra do iungut-unguti hita. Sai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, dokkop si Naibata memberi solusi atas persoalan na idompakkon sidea ai, aha na isobut bani ayat 32 das hubani ayat 35, sihol mangkatahon hubanta bahwa haganupan ai maningon ibahen gabe pardingatan. Manna ai isuruh si Musa do ase ipatumpu, ase ibahen i lobei ni poti parpadanan. Tujuanni ai ma ase bangsa Israel na manjalohon ai mardingat pasal hagogohon ampa kuasa ni Naibata na laho paluarhon sidea hun tanoh Masir anjaha manramoti sidea i halimisan. Anjaha haganupan ai lang pitah soh bani sidea na manggoluh anjaha na mandaihon roti manna ai. Tapi maningon do sidea na manjalohon roti manna ai gabe siboban pangajarion hubani niombahni, menceritakan haganupan hagogohon ni Naibata ai, kuasa ni Naibata ai hubani generasi selanjutnya. Sai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, on ma na sihol isobut homa hu tongah-tongahta. Ia hanasiam orang tua nami, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hita nuan na domma mangahapkon hagogohon ampa panramotion ni Tuhan das hubani panorang on pe, maningon boi do hita gabe siboban barita anjaha siboban pendidikan iman hubani na lobih poso hubani uhurta. Ase bertanggung jawab do hape hita na laho tetap mambaritahon barita malas ni uhur, barita haluahon na iboban Tuhan hubani goluhta, ase halak na legan pe dihut mangahapkon ai. Na parpudi sahali hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Lang adong be hatohonon saksi hidup yang menerima manna ai. Domma mate haganupan sidea. Ase, aha na sihol isobut hu tongah-tongahta bahwa roti ai sasintongni lang pagoluhkon. Ase ise do sasintongni roti hagoluhan ai hu tongah-tongahta? Bahasa roti hagoluhan ai, ai ma Tuhan Jesus sandiri. Ulang antara hagoluhan sanggah i dunia on na ibere hubanta, tapi lobih ni ai, Tuhan Jesus sandiri mambere hagoluhan hubanta marhiteihon na tarsilang Ia, anjaha ulihni hubanta ai ma anggo ra hita mangkaporsayaiSi anjaha mangankon roti na humbani dagingNi ai, boi ma hita mandaihon goluh na sadokah ni dokahni ai. Ase Jesus do roti hagoluhan ai. Nasiam orang tua nami, hita haganupan, jalohon hita ma roti hagoluhan na humbani Tuhan in, ase parsimada hita bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Dear, selamat beribadah ma hubanta, orui hita ma ungut-ungut. Tuhanta, tapi melihat Tuhan yang penuh dengan kasih sayang, penuh dengan idop ni uhur. Ase anggo domma hujai pangidahta, goluhta on buei pe haparniton na iahapkon hita, totap do boi idah hita solusi, totap do boi idah hita Tuhan na tongtong mambere hagoluhan hubanta. Haporsayai hita, anjaha selamat beribadah ma hubanta haganupan. Amen. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih ma isombahkon uhur nami, Tuhan, hu Bamu, halani domma ipasopat Ham Bapa panorang nami on na laho manangar hata-Mu. Tuhan, iajari Ham hanami marhiteihon sejarah bangsa Israel nuan bani panorang on, na domma itangar hanami Bapa, gabe patambahkon haporsayaon nami. Ia roti sasintongni, roti manna hagoluhan ai Bapa, Ham do marhiteihon Tuhan Jesus. Ase iajari Ham hanami Bapa na laho manjalohon in haganupan, ase boi hanami parsimada ibagas hagoluhan nami. Tuhan, ajari Ham use hanami, anjaha pargogohi Ham hanami, na laho mangkagoluhkon hata-Mu on, Tuhan, ase boi hata-Mu on marbuah ibagas pargoluhan nami marsada-sada. Tarima kasih ma Tuhan, iondoskon hanami ma tonggo nami on ibagas Kristus Jesus martonggo nami on. Amen. Mandoding tonggo pangapition. Puji hita ma Tuhanta marhite doding nomor 338, ayat 1 pakon 3. Togu Ham ma au, o Tuhan, bai goluh dunia on. Dodingkon hita ma. Martonggo ma hita. Tarima kasih, puji-pujian Tuhan sombah nami Bamu bani panorang on Bapa. Halani domma ibere Ham hanami Tuhan, sogot nari das bani sonari bernafas kehidupan, sehat-sehat hanami han rumah nami be, inang roh hu rumah on Bapa. Sehat homa do inang dapotan nami i rumah on. O Tuhan, Ham ma tongtong na manramoti hanami Bapa, pribadi lepas pribadi nami, ronsi hasoman nami na pantas roh. Halani situasi do Tuhan, bani situasi COVID-19. Bagas panorang on tongtong do hanami marondos hu Bamu Tuhan. Ase Ham ma mambere tambah kesehatan, tambah malas ni uhur, panjang umur. Ganupan hanami wanita Tuhan, martonggo hanami Bamu. Keluarga i rumah on Bapa, tambahi Ham ma kesehatan ni inang pakon bapa na manjalankon tugas baik bani niombah na berehon-Mu bani keluarga i rumah on Tuhan. Sai Ham ma tongtong na mambere berkat bertambah-tambah, aha na ibagas hauhuron ni sidea, pangindoan ni sidea, tangi Ham Bapa, ite Ham Bapa. Sonai homa bani pangindoan nami na roh on hu Bamu Tuhan. Bani situasi negara menjelang pilkada tanggal 9 bulan 12 2020 on Tuhan, hu Bamu do hanami mangondoskon ganup situasi negara on ase dame, Terlebih hanami umat-Mu, pangihuthon Ham, sai tambahi Ham ma kesehatan, kebijaksanaan ni hanami haganupan kuria na adong i Binji on, Bapa. Tuhan, martonggo hanami, anak na iberehon-Mu hubannami na etek, na banggal, na magodang, na i parantoan, na ibagas parsikolahan, kuliah, na mancari horja, na paimahon jodoh, Tuhan. Hu Bamu do hanami marondos. Lang tuk gogoh nami haganupan mangurus in, Bapa, tapi iondoskon nami hu Bamu do. Ham do pangajaman nami, Bapa, sitorsa haganupan niombah na iberehon-Mu hubennami, pribadi lepas pribadi nami, Tuhan. Tuhan, martonggo hanami, Bapa, bani orang tua, lansia. Hu Bamu do hanami tongtong marondos, Tuhan, tambahi Ham ma kesehatan, panjang ni umur, ase dame-dame, sabar bani pargoluhan sisonari on, Tuhan. Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, gereja GKPS sedang dalam pembangunan, Bapa. Haganupan in, Tuhan, na pajengeskon rumah-Mu, rumah panombahan-Mu. Mangindo gomos hu Bamu, Bapa, tambahi Ham ma kesehatan na marhorja i rumah panombahan-Mu, terlebih bagi ekonomi. Hu Bamu do hanami marondos, Tuhan, tambahi Ham ma pasu-pasu, tambah na adong ibennami, keluarga lepas keluarga, Tuhan. Ase boi, Tuhan, torsa hanami na roh on, baik pe na lang roh, ase unang marsungut-sungut aha pe na ihadapi hanami, baik pe dalam rumah tangga, ni na mangurus niombah keluarga, tek pe situasi ekonomi nami, Tuhan, berpengharapan hu Bamu do hanami, Tuhan. Ase sabar hanami aha na ihadapi hanami bani panorang on, Tuhan. Ham ma tongtong na campur tangan ibani rumah tangga nami. Tambahi Ham ma tong hasabaron nami inang, unang marsungut-sungut hubani bapa i rumah, bani niombah, bani situasi ni aha hurang dear haganupan na adong i lingkungan nami pe pakon masyarakat. Terlebih, Tuhan, mardingat hanami hasoman nami na hurang sehat. Hu Bamu do hanami, Tuhan, mangondoskon obat na pinakeni, na iminumna, pakon na tempat tidur ai pangisini ibagas parungkilon, Tuhan. Jamah Ham badan nasida, ase tambah margogos, tambah sehat, ase tambah ruk hanami mamuji pasangapkon Ham, Tuhan. Sonai homa hanami na bahat pangindoan nami hu Bamu, inang na roh on. Tangi Ham, Bapa, ite Ham bani pangindoan nami on, Bapa. Hu Bamu do hanami marpangajaman, Bapa yang baik, dengarlah doa permohonan kami ini. Tambahkan kesehatan kami, ya Tuhan. Tambahkan berkat-Mu, tambah yang ada bagi kami, khususnya bagi pengurus-pengurus kami yang sabar, apa yang tingkah kami yang kurang, tetapi dengan lemah lembut hatinya sabar. Unang bere Ham marsungut-sungut, ya Tuhan. Songon podah-Mu ai, na itangar hanami, na ipodahkon ni Bapak Pendeta kinai. Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu haganupan. Gok do dosa-dosa pelanggaran nami hu Bamu, baik pun yang tidak sengaja. Ampuni Ham ma hanami, Bapa, hapus Ham ma dosa-dosa nami in. Ase unang i, Tuhan, mangambati pasu-pasu sibereon-Mu hubennami. Ipadas hanami tonggo elek-elek nami on marhiteihon Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Dob kos mandoding tonggo pasu-pasu. Sanggah mandoding hita, padalan hita ma galanganta. Puji hita ma Tuhanta marhite doding nomor 137 ayat 2, 3 pakon 6. Parmahan Jesus kin biri-biri ni au. Parmahan Jesus kin biri-biri ni au, i do hutogu Tonduy, seng be marmara au, sai ipatudu au. Bapa nami na i surga, marulak-ulak hanami roh hu lobeiMu Tuhan, mangkatahon tarima kasih anjaha mamuji goranMu. Tongon Tuhan, domma iahapkon hanami holong ampa panghophopionMu bennami marsada-sada. Ase pe Tuhan, bani panorang on totap ope hanami beribadah hun rumah masing-masing, lang mangpakurangi hape in Tuhan, tongtong pasompatkon panorang nami on Tuhan na laho manangar hataMu. Ase Bapa, lobih ni in homa iahapkon hanami do holongMu, na domma tongon Tuhan manjei haganupan torsa pardalanan ni parpeaan ni nami on Tuhan. Anjaha Bapa, bani panorang on, ijon ipatupa hanami do galangan nami hu Bamu, sai jalo Ham ma. Anjaha bahen Ham ma on Tuhan na laho pararatkon hataMu i dunia on Tuhan, ase lambin tarmulia anjaha marsangap goranMu tongah-tongah ni goluh nami, lobih ma age i tongah-tongah ni dunia on Tuhan. Anjaha mangelek homa hanami Bamu Tuhan, ase Ham ma homa na lambin manambahi pasu-pasuMu ibagas pargoluhan nami marsada-sada. Tarima kasih ma Tuhan, isombahkon uhur nami hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitehon tonggo na diajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Bapa nami na i atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuhMu, songon na i atas. Bere Ham ma bennami sadari on panganan ari-ari.